Norok na ang mia community post khairi mani norok ajago onek na salaika je aboni video nango rok hinai hingka abono norok no video tubui phaikha ang borok bai kok saka direct no call recording norok no takang khnarinai sabni ja norok khnawi mannai hingka je borok ni number mani tongnai rok no ang obono sana mujongo norok borok no call rok ta khaidia asuk khaina nangdia tai ojotha borok tabuk hamlai thanga hinui sao norok na video bo last tio ang kisa phunuknai gai norok video no pudan simi paithajra tinai tongdi no tini call khaimani reason hingka norok ni bulaimani video belai kheno viral lungui tonghado nung norok tangui o mwnai motom na asuk bulaikha sagradi ko bin tomu ke kisa saya bo bunyo nang nangya kok sawo suno tangkang kai suno besa tok sunambo hamya kok sawo gangkai sumbono agibo last warning dikha am tike kok ta sadi hine tang ka bote pana am tike kok sawo ka dino bono kusang tike sara naika ke bote pana kusang tike sara ya tamo dirigo sawo ke bono bono nang kata ke chung sikang bona ni sikang bo chung thangoi bin babona saika ko ni bo wa yang chung ni chere no tam khaina ni haya kok so tam khaina sadi nang noi chamani bin baba so no je khaina musung ma khajing so bin baba bu phaki ni jini bu sana da te ni sati khana je sapano khaili nai o dina tin so ke o go romboi tu din so ke jo romboi bono ngo sungbu khabuya to hiya sungbu ma to sunggo shu ge bona ang bukane sasigoi romboi thapra dikha hingkai manai te kaisa kok nono apro je bui tongma nukmani nanga pro siti kupro mani aba tangui nanga kok no saka aba ni bong gangke ano bo siti kupro mani ang siti kupro sabu bor siti kupro tam khaiba norok bo bai tongo iko bo ane ro bindol bani phayo jaga kiri thunani phayo chulada bri be phai buri bai buri nya borok laisa bai kene phayo thuna noi gangke jaga sikiri gangke ba buri bai buri to jaga to mariya jeba gangke borok kene phaibani to ang to borok no ongkhor thani bo maya ke borok kene ke phayo ana sawo baby dinini or tong thanani ke al do tong thani thoi thani saka ke borok tong kha thuka ke sutuyoi kala hamaji ajir jiri kharthango hab suti nai khai moto aje norok bulai mani bo suti hangkai suti kharthanga ta kang mono saka baby no tangate suti kupuru we kharthangla maje bono ang no thangjakta bi blanket do sore haime to tisi ang blanket duita tinta saita masuk angke ba angka ba kosto nang itu bangka amti kok saka bosa je yang ja gong kang no thanggai no thangja angke ano bai happy call khiu এরপরে খাই হ্যালো খানাই দে পাও মনে এরপরে খানাই দে কাকে সাউন nang bai ke motom na hamya kok sajai songa bai ang motom no kuna hamya kok saya ko tang ko saba ke nung pora ang lang tabba sai chungu rong nei ro ko sam lang ke ang kono saya ko le daran nin ko saya bin ko saya sakta ang ke bo hamya bono thango sayo tangle bin bagi sama kere yang ke bokai tongna za kere ane ro mangsi ma phaiku ke bokata mam tike saba ke dino ka o te bunai ro जों किचा खनामानि नरक न कनै खेसे बारा तंग रखनि खनामानि आबो बसु जराति कुबैसा abong kan ki bo bai bara tong mang ka gi tong do bona ang ton toni wo sari khani wo toni wo kang bono kono bo saya kono bo hiya bo saji no tong ya noi ongkhore changka abong kan ki binisla po sukang ga manja go tam nai bai khowe manjang nai ya bro go chang pai ke bo sikok ro bo chang pai ke ga ka pro ba no sa ji geng ja ge bo thang pai yo
bang bai tong mani no kesang khai bapro bati ken thangu bo tang na ek bosor jaga tong kang bai bob kuno room bara borina nangya ongo borina nangya no bono tari khani to ni uta ang sari khani to no tang nongkai tamni bage bona tani kata tang ka ke an chla bono ani logi wo tong thu hunai ton to no nong khachung mani bagai ang khajung mani bagai ka ke kini ke to beri phan pa ya de batte kisa nongkai nongkai tong kho na bo bada pori kho pori ya ang pori tong wo no bono logi wo tong thu to no nongkai manai noro ni te kaisa bu lai ma jaga to noro koijon mili bu khabono bulai nya mili wo ya bo nongkai thang kang ke joto no aro temasa no bu manu bulasa joto no bak sang thang ka nongkai koijon bu na bono ko ke tham bua nongkai video camera lagi sabla abule saime video camera le sab khai ka singaro norok ni bising tai sab khaina sa norok ni bising aro tai sab le khainai jong ba abule sungbo ang saima ma ja thang ka ke angom tika usukok sai jong ba saya botong la khang norok simi sa aro borong ka angkai je video khainai ja selasi khayo obo ngo o abo kai sab ni chula saime sabani sala tam ka ke borok tabuk te kaisa bai ta jung ang ko bono bai hin ta kan ke bo bai wa lai man chi kan ke borok wa lai yo ko la kan ke borok lokhan ni nang borok kol khai ji chou ta bai ka kan bono kol khai ka ke kol khai kok sa kan ke borok ni chi kan wa lai ka ta wa lai kok sa man chi ano mang hingoro nung tan video atika upload khai chonga ang video upload ma khai ko le sabung ka ang video upload ma khai ko ang video simaya norok ni obo haike bulai camera khai je social media viral khai mani abo basi doti majran rok saidaman basi doti crime kotor ab to saimia sab khai ka jung bulai ma to sung ko sia bai saya samung ka hamda na hamia bo sagradi abo to bulai mani to hamia no hangka hangke tabuk bini condition ke bahai se o jena rok bumani bini bo ka ham no tabuk ke hospital da thana na khabo thangya bini baba ba chung ma lai sia ko ne ji bono kasang ke jung no ko di ro chung bo sikang thana sina ya bin baba no chung sawo yong bono no ko ka hangke di ro di no si bin baba bono rang extra ka ya parai bono otu ro mo chango hangkai norok bono bumani jaga kha bor thang bui kha ba yang ko an bara kan no phayung ka yang ba yang indro no ko hangka hangke obo khai ke bulai thani nini mung simi si tang kai tong te ma thani ke tang sanai kari abo khai thabo nin tam klai bo bor apuni mungang mai yaw sulani borok wa lai ma se ano borok kini ke bin kumui pu kalap ni borok ko kini ke hi horong kang bo sai me do an mo poi an phun khai pa nang to sai me blang kai joto na ano mang hi hola jo kang kata ang le ang sana mo sung ote ke sekok do bulai tok lai nge sani sikang manai ati rok tai tang lai di abo tabuk thamsi to joto ni sagon tongo kok kusang bai kita kok salayoi mane jung thangoi sai ka do bin babu no jung ma bo sane ka bulai si ja ka jung saya kai ja ka jung next time bo jung te ating la le jung go si ji pai ka ka upload kita mane am tika upload khale ba bro abono to saya sable upload khai na abono norok bui sab upload khai abono sab sai mi ang ko chong khang norok ni obo jodi no borok derai thang kai ba bini bunga phakia khai pa no ri khang kai norok ni busu to ti norok ni live khe chung tham norok abo saida man kaise sala ya ano onek sala ajen di chen di hinoi sms khai chong ang ko no salia bo bai ke tam sara mo jong sari na lukurok no ati hinoi no ang borok no bo mi bo sai bai ka ana su disturb ta khaji ang wala ka ang chekang bo no ma sanai bo bai khapi wa ko ne ngoi bai ke
tabuk beda call khai tong bai kho ta bu call khayo ang abno bong na sau bong na ti call ta khaji atiren di sen di ta ende ang bu duk nang le bo ba ekta chu problem we wala ka bula ka tok la ka omtike bare bar video ro viral ta khaji ta ang lukurok no bana sana musungo je bini number mani tongnai omonai no asu call lokai jala rok tarik di haino ba mane ojo tha call ta khaisi bono belai no bo problem tamni gangkai borok ngi jotono bul rok khlailayo norok tabuk kuni hamla je thalai kya chung ka ta ham bi thaka bono chung adin na sawo ati na abo bono samani video to tang ka ka chung bo map sanin chung bono sama to ulo kana nang phakang ka chin ora mai chei than di ham bi chung di nang ka ke chung bo map san ka chung bo ham lai thang ka din no hangka manai norok ni o video no nugui lukurok te norok no belai khana joli jak tongha nang lukurok ni bagi tam kok sana musung sadi nakar mung da sana musung nang tam sana musung sadi abo to lukurok to nakal mung sano tang ka chung bo ang bono do viral jak ni by video to viral thako video viral nga ang bono sawa ang burinya buya henya buka bukna chachi ko thabra dikha bono abona ang jebul khamene map sang tang budang mene map sang ka ong bosang ati hairok tei tang lai di norok ni obo belai khina saya adina no ani first time ang ko ba ati ka map bula ke tok la ke nugui baksa tabuni je cherai rok surung mung phano surungri phan mano obo hai tomong hanya rok tei jibono tang lai di do hangka o kidney rok norok la thiri mane abo rok busu jarati khoti norok abo saide man abo bokuno hospital rok kidney rok le ang lathi rok la mari ri blasa video clear khaisi nugi tongo bori phang ati rok ga ri ang bong no sai pe kam ti rok ta budi nong abo sai la ga buka phan hangka sungno sana nayo manai norok abo hairok tomung tei jibono ta tongdi tam ang kaisa kok sanam sunggo abo sung to ta bu ham thang kang ka o jaga no motha go rina nang go tang ga chung clear ga jibim baba ba thang go ma la yu sha ko ni sawai si jo to ko ngo pa cha ga ga ti tang bare ba lo ko ti klai te si ungo phai ko lukurok no apna sana nayo abo borok ni abo musu jarati na motha ka kebo tini no hoite tei kolok ta khadi jala ta khadi khaya diba nang lukurok no asuna sana musu manai o sung phai ji cha chung le o din na si bini baba ba sawai ka noi chung tau mi li lai tong la shwa na ka hang ka ki ni hai ke nyo ni ji chung sai pa kang ka adina si hapai thakang ka jaket ti tamo norok ni abo already viral ng social media बहुत कतर norok si abo haina normally nuk phan do kon viral ng jang gang kai tabo hamlai thang bo te bo tor ya hamlai thangna ni bagina norok no lukurok no saima ni nani bagina nung me kok ma sachu e han dinong no saya wan suk tong nai blasa buji kha abo ang ni neng khanang kok samani kok ya bineng kok samani tabo tam nai munai motom bote om hai ke bini bagui kok khami rok te ta phaji tu ta ang bo mia onek jogajog khaya nai kha hai pano jogajog khai mia bini phone kri rok mang hini sau bin phone kri bo tabo tam ka chung bai mili tong thu joto bai ka hang bai mili tong bo tabo kaham krung na tong na bla hospital wa thana nang lian bla thangya hospital thana nang ya kam kurung no chung bo no saka thana nang ka yong so no sadi chung te chu thanga no na do hangka manai asuk na chin bukhakti asuk na thana musung nai norok tei jibono phano abo hairok tai tang lai sidi do ya dar te inga tai ma bo saya buji odina first time ap tin kha te unglia te ap ti bo am ti ka bo bulanya bunang le map kan ang tay mo liam te kam kai tong sin dari am dus kan map